Hallelujah. Hallelujah, gospel. Hallelujah, HC. Hallelujah, HC. Hallelujah. Hallelujah. So kuga sabele simtumiselo abonwayo. Hallelujah. Immobile. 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 Immobile.
Hallelujah, bazalwane. Sebebuthwa abakhethwa bekheniswa ekhaya ayathi yepho.
Hallelujah gospel. Hallelujah. Abathi ukwatile namuhla bazalwane. Nijabule bazalwane. Namuhla amen maphakama zinsizwa lesito. Hallelujah. No. Hallelujah. We call this over water down. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Phinda futhi ukhona uThixo wendawo. Ngoba yazi indaba yakho noNkulunkulu uzawusala. Hallelujah. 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 Yeah, Galilee. Yeah, Galilee. Yeah, Galilee. Hallelujah. Hallelujah. That's it. Kuse gospel abazalwane. Kuse gospel. Akusiba ministry abazalwane. Kuse gospel abazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Inkonzo yethu yahlonishwa. Hallelujah. Asithi so.
bethi isithonga esikhulu sithi waba. Utlwa lightning e jwalo entse modumo o jwalo jo waba. Evunkosikazi athi yo. Ka utlwa mfumadi ya ka yo. Athi ayiphelile. Ara awufeli. Athi kanijampa kanungene kwenye ikamera libogama kaShesu. Izakiri kaqhuma Ngicela phezulu kwephezu nathandaza Ngibona ukuthi mabethe ka rafe. umuntu bayibethwe izulu kuthiwa uyathula athi kwakhe. Muthu ha otlwekile hadima uthi wathula Ndakugqiba uthandaza lithi nkosikazi avuke. akadara bana ka mfumadi. Athi lena ngondimile apha ekitchen. Ari nekiyemi manje. Lombani ubethe kwezamalahle kum abethe aphuma ngefestile. Le hadima lena isali wota. Hallelujah. Abona mashala athoka Prince. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ndathi kudala ngithandaza. Amen. Ndathi kudala ngithandaza. Hallelujah. Hallelujah. Hamba na emission. Katsama ka missioning. Boso kumtata wethu umsisi moderator na emission ngogama lakhe. Awuthatha umsisi moderator ya missioning. Ubi kuyaliwa. Karentate hubi. Bana. Hallelujah. Kufika emini sasikeleza iyadi. Sasikeleza yonke into. Uthule ekhaya. Oh, so high. Hallelujah. Hallelujah. Ngeloxesha nemoto isentsha iNissan Sentra le moto ayibogama lakhe. Hana bonke nalikolo Ngishakile endaweni right. Ngibakile sibakhe se right. Ngibeyile hantle. Balipake. Itsa hangu bakipaki Bale le. handbrake nisesithathe uyifudumeza apha kusasa. Ngikenya handbrake hakifudumaza usapho. Fomakhelwane bonke bathi yo imoto nansi esibayeni. Itse hakudla babaye la ba rikolengiyani sakeni. Ihambe ngo reverse yongena esibayeni ongena. Itsamayile ka reverse ya lokena sakeni. Yasibethi igusha esibayeni kodwa kwangafinenge. Yafike yachayisa dinkumono asikashwa lili ngwe. Alibona igama likaShesu. Bithola Fomakhelwane hayi le moto zange iqhelelwe mhla ifika. Hathi bathu barayi ena hayaka yahlajelwa ufikela naye nefika. Alibona igama likaShesu. Bithola Jesu liboko. Hallelujah. Hallelujah. Abakholosa ngoYehova. Bathembile Bayisengentaba. bajalo katha. Jerusalem. Abazalwa labangcwele. Baina bahalela. Bapotilwe. Ukuthula abazalwa. Hosa baratu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Silele kusebusuku. Lirobetsi busi. Amen. Hallelujah. Ngibonele nja. Kibone nchaye. Izakum ngamandla. Isemsindweni ngamandla. Inali muhali bomama. Hallelujah. Hallelujah. Divele kube khona intonga ezilapha ekhwapheni. Ngibone unali lithupa semona kasale half itsakata. Milamu. Ngithatha intonga nibethele nja. Ngithenza ngiwota nchaye. Intonga nibethele nja. Ngiwota nchaye na kaona. Isaphela intonga. Awufela milamu unna. Lobonga igama likaShesu. Bithola Jesu aliboko. Asiphela intonga. Hamina mifela. Kodwa nangezandla kulenja. Kaya kama zonke. Kathi ngegama likaShesu. Barikali bithola Jesu. Ngegama likaShesu. Barikali bithola Jesu. Osana waphezulu. Amen. Hallelujah. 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 Ngokundimambilele nje. Zemibili. Isabile ngaphambi ifuna ukundiluma. Ibata uluma. Ukuthula kwezalwa. Hoso bayena. Ngegama likaShesu. Kirikali bithola Jesu. Kirikali bithola Jesu. Kirikali bithola Jesu. Kanti umakhelwane wami yafika jikele nje umakhelwane lo ngaphambi. Njayeka itsafetwa yaba mu ayelwane waka yakafili. Umukhutswane ka siemo. Amen. Hallelujah. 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 Ndavuka ndikhali ngegama likaShesu. Kilanga sonke ngegama likaShesu. Hallelujah. Ofunkosikazi yangincedisa Mali anthusa ntate king. ngaliwe ntombazana ngaliwe. Hey mwananyana ulalwanuwe ntwayalwa. Ntwayalwa. Sazongena empini sisempini kule ndawo. Ngene ntweni sibakhe. Kodwa bathande kakhulu ndikhuthaza ukukholosa ngoThixo. Empaba ina ho Kholosa ngoYehova. uthepela uJehova. Ngenimangala abantu enkonzweni fabahlizona ba abantu kanti bathe bazoyenzani kanti bona. Ngeke makali batho ba jang dibi ka tshebeletso ke batho ba na batlile o tlo etsa mahantle mo.
Hallelujah. Hallelujah. Kodwa noma ukhona uNdodliswana ndiyamcenga nani hayi hlale naye phandle hayi kodwa kuhlalwa kanje. Lehali teng motho a jang dibe ke mqeki ay how do you Avuka kusasa. Asiwawusa. Sivuka hallelujah. Hallelujah. Nakho makhelwane uyeza. Yena mayisalo wakhe. Usegeyithini phaya China phaya ekhayithini bonke. Yena motho mayelwana ntsonza Ngeke naphi na ndithi hayi mama ungenwa nathi egate ngena. uri ungena kae na. Hallelujah. Sasongana lo nkosikazi sasongana. Abashongana futhi hayibo. Harshaba raibo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Why ongena wathi Akena. ufuna izinto esimazi. Kanti lapho hayi uzolanda izinto zakhe. Uyiphathisa thosa Izinto zakhe. hakinana ka hayi Silwa nezinto zakhe. utola ntotsa hayi ke ne ke lwana le dintho tsa Libonge igama likaJesu. Bizo la Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Wathi hayi sonteliti. Hayi ke kuphathisa Makenze lwithi menze lwithi. hayi ayefethi adula nza sheba asheba duthi stulo Ithayisenziwe ithi ithe athi yenze ethuwa kodwa sethi nwazi futhi sephumela phandle. ngabona sasona Hayi sendihamba. sekutsamaya Ukuthula bazalwane. sabayina Hallelujah. Hallelujah. Bazalwana. bayina Amen. amen Kodwa saphumula bazalwane. imbarile raphumula Yena ekholoseni ngothixo. ka baka la ho kena ho tshepele Modimo. Hallelujah. Amen. Yabona bathande ngayo kukhona nefoto Hona le dinepe abantu abazikhonzayo khona namanzi abantu abakhonzayo. Alibonke igama likaJesu. Kodwa abakholose ngoYehova Imba bathembile Jehova. izinto bathembile Jehova basebenzisa ilitho ukuthula bathande ngayo. Uthi nakukubi inawubi abaleke lo mzalwana mathe minena ajonge udonga olumbiyeleyo. ashebe liwota le upota potile Ubahleze kuvuleke indawo. ashebe rina ibe Hleze usawubuleka kuvuleke indawo. ikaba mhlomfuka Hleze kuvuleke indawo. Ngexesha afuna nakuyenza baka indawo ezivulekileyo odongeni asheba dibaka ungenzexesha zihlambululayo. kina ngoya Ngexesha ikhala zilukudla. kina ngoya Ngexesha ikhala akhukhela kubazalwane. kina ngoya watsala Ngexesha lokuphelelwa ngamandla. arigina Kodwa aphelile amandla ngoku. alifelwe kibaka Bangathandaza aphelile amandla. rapela Kodwa mathatha wabuya phakathi kwabazalwane. bahawu ya Izitolo. awukamana Uvukomele. utlautia Libonge igama likaJesu. ditso la mrena libo Uve ukomele. utlautia Amen. hallelujah Ibhlungu bathandekayo. ebuhlungu bayina Noba umuntu omsha hori muthemutsha aboniswe angabo. iri aeletswa abontsiwa asikabona Aboniswe abontsiwa Hallelujah. Aboniswe angabo. iri abontsiwa asikabona Kukhona hona le umuntu omsha abantu abashana bathanda kakhulu. bantu abashakarata hori Kuyinsizwa nentombi. barwetsana bahlangana Bahlala emzini omunye. badula motseng oyi-one Alibonge igama likaJesu. amen Hallelujah. haleluya Kuthi bakuba umhlangano iri uba likopano noba umshado kapa lenyalo noba intoni nje ebandle khona. kapa ntho e finile Uyofika bona beme bobabili. ufihlile ufike bathole bayemi bantu babili Abanye behleli bobabili. kapa badutsi bantu babili Alibonge igama likaJesu. bizo lajesu alibokwe Hallelujah. haleluya Banyekelele mnandithi hayi ayenziwa le nto. Alibonge igama likaJesu. ngiyalenze ngile hayeyezintwena Umzala wami lo. ari hayi Umzala wami. kimutswana Umzala wami selo ndihamba naye. kimutswana Umzala waka wami lo ndihlala naye. kimutswana wake ngizamlela Ayenziwa le nto. ayeyezu intwena Amen. Hayi, alibonge igama likaJesu. bizo lajesu Esibili ndabona ngisahamba kule ndawo yabo abantwana. Alibonge igama likaJesu. kabona sasileli kitsamaya Bona wena ifoto yami imiswa. ngibona kolo yaka Bona umama yemisa oyimisayo. unali mlayemisa Asibayimise lo mama. hayemisa mbena Hallelujah. haleluya Alibonge igama likaJesu. bizo lajesu alibokwe Bathi TatMatshoba ngicela ukubonga. ari TatMatshoba ke kopa ho bona Take mama. Kuhle ngibonga. ke re mme o lokile mpona Amen.
Amen. Athi nengxaki ba abantwana bami wena bayalila ba uyabakhuza. Ari ke na le bothata ba hore bana ba ka ba llela hore wena wa ba kgalema. Kuba ucimba ba wena ba buthakathaka kakhulu kanti bomele. O nahana hore ba fokola batho ba mama ba tsile ke dula lona ke ba tseba. Ngake mama ngicela uxolo kodwa nami ke beni umuntu omusha ndiyayazi into umuntu omusha ndiyayazi kakhulu. Ke mme ke kupa tshwarelo mara ke ne ke le motho a motjha le nna ke a itseba ntho o thabo ba buya botjha. Hallelujah igama la Jesu. Bitsola Jesu adwa. Hallelujah. Hallelujah. Akuwe konzwane. Hallelujah tsaba. Uthombe xa ihlabelalisa. Uthola habi. Nomnyathaphe phambili. Emungathula Uthombe xa ihlabelalisa. Nomnyathaphe phambili. Hallelujah. Hallelujah. Ukuthula abathandekayo. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngubazalakalisele nawe usebenzisa amanzi wena khona amanzi wasebenzisa. Ukusukuri rivutsini wena katshona usebenzisa betsi una le metsi osebenzisayo. So much. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Alibona igama la Jesu. Ndikhuthaza bamasiyani. Ndikhuthaza naye. Sifandele kuye. Sithanda yena. Hallelujah. Uyatangeka bantwana, uyatangeka. Kodwa ufuna ukungcwela. Imba ubata bohalaledi. Amen. Amen. Atangeka. Yena uyakupheha, uyaqekeha. Atangeka. Uyaqekeha. Khona umntwana sinasimthandazela. Yengwana erimrapela. Memrapela. Afuka amadimoni ame ngenyawo Utsuwa madimona ilimuhina. Amen. Amen. Kodwa uyaziqaphela ke mntu omshiba wena uvukwa imimoya emibi xa ungcolile enhliziyweni. Na wabona na hore utsuwa ke moya emibi ka baka la ditshila tse ka pelong. Sikhatheke, sikhathe. Ithokomele he. Sikhathe wena. Ngoba izobulala ngeimile emimoya singekho. Itawubulaya Izobulala singathanga singekho. Aliboni igama la Jesu. Itawubulaya rimsini. Kodwa bathandekayo, aliboni igama la Jesu. Kodwa kufuneka ufakaze into yaziyo. Upake nto Ufakaze into ome ngayo. Ungenza nto emini. So much. aliboni igama la Jesu. Phezulu. Kholosa ngoYehova wenze okulungileyo. Lime ilizwe ulandela nokuthembeka. Kholosa ngoYehova uthini? Wenze okulungileyo. Holukileyo. Yabona ku right bazalwane. Wabona ntweni yona elukileyo. Ufuna wenze ungabonwa umuntu. Ntweni wenze kuri uyenze usaboni kodwa wenze okulungileyo. Uyenze husina muthu yawushebileyo imba ulime ilizwe ulandelane nokuthembeka. Ueme khahlano lelifathi ulatele uthembeha. Ibhlungu bazalwane bona umzalwane ubufutha kumnandi enkonzweni ufakaza kamnandi enkonzweni ukuhle kakhulu futhi kodwa lo mzalwane akathembekanga. Hoka wona mwina apaka ayetsa abina mnathi thebeleso nkathi qetelo mwina na athepahana. Lo mzalwane unemoto enhle, unaligolo enhle, lo mzalwane unxiba kakuhle, uyapara hantle, lo mzalwane ufanelekile, munena usanelekile kodwa akazikhuphi izishumi. Empa mina na hansi dishumi. Hallelujah. Lime ilizwe ulandelane nokuthembeka. Emakhahlana lelifathi ulatele uthepheha. Awuhlala naye phansi mzalwane kuthena ubonakala nje ezincwadini zonke. Umuthe udule fathi lena mina ubona abantu abandikhame ngendlela emangalisayo. Yeah. Ari dikoloto di nkgamme ka tsela e makatsang.
Uthetha umzalwane awudli nokudla pha endlini. Umubuze na ubulela hore dikatlu ngawudla. Hayi ngiyadla ndifumana nje 1000 rand ndifumana ne 500. Alright dijo di teng tsona bani ka ithola 1000. Uthetha umzalwane uthembeka kule 1000 rand okanye le 500 ke ngoku ukhupha isishumi sale 1000 rand ke ngoku. Umutse rusho mina 4000 rand and how can 100 dishumi tsa yona ka 500 tena utsho Imeliswe emakhathala haleluya uyakunceda uThixo uyamyela uThixo uphula abathandekayo. Haleluya. Uthi anakuvula ingcango zezulu na. Uri na ngeke ngabula minyako ya lehodimo asweleki into na. Ke lihlanda lo fatsa usibilisa isihlokang. Welcome my chef. Itsola Jesu alibokwe. Amen. Amen. Ubazalana nibaphethe. Mbayina bengiswa bakubeka sorry. Khona umzalwana. Unali mina. Waye deputy principal. Ineli deputy principal. Sikolo. Amen. Amen. Mase akasikuphi isishumi kunzima kakhulu kunzima ngendlela emangala. Asansidi shumi ulibuyima Kodwa ngene komachonisa kakhulu. Ari ntate kikeni dikoloto ngomachonisa haholo. Ndithi hayi bomzalwane theba avumani nanto nje ufumana nanto tu. Ngiri mungina ubulela rawuthole letho. Hayi ufumana ndithi kwakuthembeke kule 500 oyifumana thembeka kule 500 Ngiri okay sepala 500 tekele salango ithola. Rakake tana ndizoza. Ari ntate kikalika. Inyanga waza. Alika. Inyanga wazama. Atalika. Ngenye imini ayangena inkonzo. Ayisahlambulu sobenza sihleli phandle alomzalwane esitulweni. Limina yena kanti. Ubone ngene egate lapho sikhonzela khona. Ngihlabelana ingoma. Ngibona kana bina Ngihlabelana ingoma. kana bina pina. Ngoba kutheni mntana sibambana nabanga Ngiri namhlanje. ntate nye hathawe Uthi tata na likhadi lami na likhadi lami. Libuyile kwashonisa. Kathi akamachonisa. Hey. Yeah. Hey. Hayi wona bengendlela emangalisana. Athabile katsile Ngibona uthabile katsile makatsana. Thembeka kokuncinane. Sepala ho. Thembeka kokuncinane. Sepala ho unyenyana. Alime ilizwe ulandelane nokuthembeka. Emahlahlano lelifatsi ulatela ephepeni. Siyolise ngoYehova. Wokunika ukunqwenela inhliziyo yakhe. Awukholose ngaye. Awuthembile yena. Haleluya kumbe inhliziyo yakhe bekuye. Thatsi phila Inhliziyo yakhe yakho yonobele yena. Inhliziyo yakho isiyolise ngaye. phila ithabise ngaye. Ukhula bathandekayo. Khoso barathi. Ibhlungu bazalwana. Ibhlungu bayini. Uthi ngoDisemba nje. Ka December. Abazali bake babuye kuzalwana. Bayina bake bahlele buyina. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Basiyolise. Bayithabise. ngoYehova. kaJehova. Bayonwabe emphefumulweni. Bayonwabe ngaphakathi. Bengulona lowo. Osomandla ndiyabulela. Ari Jehova ngiyabonga. Lo nyaka safiyela wena. Sifela Lo nyaka ngiyabonga uzawela wena. uncede. Ngiyasetha ngiyavupha. Sasinexhala thina kuzophela iminyaka. Ngoba sijongile ukuthi hayi ngeke awugqibele unyaka. Rishejwe uthi anasiqeda silimo sena. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Uyasikwa lo mzala namhlanje. Uyahawula mina. Abeyakhululwe. Alupulwe. Abeyasikwe futhi kulanyaka zayo. Abeyakhululwe. Abeyasikwe futhi kulanyaka. Abeyakhululwe. Nguye oqala afika aqine futhi athi abazalwane noba bebekunjani bazalwane ufuneka uningafakazi ngami. Akiyana hape afika phela sathile monare. Yawo ndo lishamba yena impesikala baka kanina. Uthula bathandekayo. Khonza bara. Esakufakaza ngayo umzalwane lo uzifakazela ngathi ndiyabulela amandla kathi andincedileyo. Satsapakela arigile bwamandla Athi ngifakazwa ngayo ukuthula bathandekayo. Oh bazalwane kakhulu abantu abathi ndikhuthaza mba masiyameni ngoThixo. Masikholoseni ngoThixo. Hallelujah. Amen. Amen. Ibhlungu bazalwana. Noba umuntu omsha uke wabizwa nje ngomfundisi wathiwa hey ntombazana ukhona umfana ofuna ukuthetha nawe. Muthemutsha Angwapi tata? Unale mshumana wabo. Sarikata. Wapi tata? Wapi tata? Boka tata. Angayi kumkholosa lo muntu okholosa ngayo uYehova. Akaya umuntu Abe buza ishomi zakhe ashikela ishomi zakhe. Abe buza ishomi zakhe. Usibani unifanele.
uzibani ufanele uzibani ufanele libonke igama likaSheshe bathi ke bona ishomi zakho asifuna ukuphoqa sithi ewe kufanele siyadibana inyanga simbili sitathu emveni komtshado bonwa apha ebunzi ikhona ident ekhona manje hayi bekumnyama phaa endlini besicelo umbane kucimile umbane akandiye etoilet naphela nubeka bahlali bayalila baduthi bayathandana ababonwabanga bathandazwa kulomzi ukuthula bathandekazi bafakazile sathi bangamakholwa rona ribapakile radibadumedi barata modimo nezi style esikhona soba limuona mukgwa o tsemuliteng umfana eze kuwe seqala wathetha nentombazana bavumelana phaya mshimane yakhe huwena saqadile abuwa ni ngwananyana baqedile badumelana Hello, igama likaSheshe. Bizola Jesu waliboko. Hallelujah. Hallelujah. Ukuthula ekhaya. Kodwa umuntu okholoswa ngoYehova. Umuntu uyasaphila njeHova. Unexesha noma sesahlanjululelwe. Ukhona into eqondene nawe. Hallelujah. Omnye sachilelwe. Hallelujah. Omnye kuJehova. Unta aya kuJehova. Ukuthula bathandekayo. Khotsa baratuwa. Amen. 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 Ifika kuJehova wathi afile uJehova ari eyintombazana mwananyane mo nayithanda kinekimrata haleluya amen alibonke igama likaSheshe izole Jesu alibonke xa icelwa ngumfana emcela ithe hakupuwa kimshimane uzala ukuhlela umfana zasehamba ngemoto yakhe enhle mshimane utasatsa waperi 100 haleluya haleluya lo wadikaniswe usansi bakopanya badikaniswe kakuhle kwagqika wathathu akopanya 100 sothandaza ngwananyana archexala yothandaza ikupa lo rapeda uJehova ufesa kulo mfana ekulo mfana semmakoti kulo mfana Jehova ayibonatha aseli makoti womshimane ebuhlungu kulo mzwa lo mfana alibonke amaJesu uba ngathi uyabasa phaya uyabasa uraharu awabesa uyabasa bawe uphekwe akubesa futhi inkuni phansi ayituki umlilo haleluya umlilo hayi awufuthi nawo hamu limulilo hayi lakini ilanga lade lotshona ilanga lakuphekwa balalukela usapheuka mudzimona but arayiko bona ningafaneleka ngibona ngisafanele bona ningathangana ngibona ngizwa bona ningafaneleka ngibona ngisafanele kodwa kukholosa ngoThixo into abalekeza la kholosa ngobantu bathandela yonke into ilungile kodwa kholosa ngabani la kholosa ngoYehova ziyolise ngoYehova wawunika uNqinelwa inhliziyo yakho yekele kuYehova indlela yakho ukholose ngaye wokwenzeka utawethethe amen amen konizwe inkulunkulu elithi unalelizwi lamudimo lereng unabuku umkani kaThixo tangi baka mmuso wa lehodimo pele sandule ezinto zakuthini bathandekana zonke dintho ditaweletswa wena amen haleluya ingxaki kuwa umzalwane afike yena komba uthatha bamphumela apha emsebenzini apha enkonzweni uyakhawuleza ufumane kumsebenzi aboneka mona sebenza ngomsebenzi uyafumaneka uze yena ngaloo ngqondo uze ngaloo nhliziyo akezanga ngokukholosa ngoYehova hayi akathethela kuJehova uyalimala libonke amalashe uyalimala haleluya usola Jesu libonke amen amen dance Nkosi ngibekwe bemhlophe i-distance yakho noThixo ingakanani uwazibona uyazazi uwazibona uyabona wena futhi yakhona solahlekana naye
awusazazi inyasa zakhe, awusamboni yena, awusavuyiswa nguye. Haleluya. Kodwa basukume sithandaze bahoyi. Moderator no mama ngibingelela obaba bethu abaqondisi no mama hayi Tatu Shebi ndiyajabula uTatu Shebi sibuya naye eMpumalanga sasigijima naye zonke le ndawo sihamba naye utata wami siyabonga uma silandela nina madoda kaThixo ngoba siyazi ukuthi niyasikhokhela siyabathanda omengameli bethu hayi noTata umengameli umuju yamazwi uTata umengameli uMphathani sasihamba nabo sethukwa nabo haleluya siyamthanda abazali bethu siyamthanda ngeinhliziyo zethu eziphelele isigungu sonke sikaTata uModerator siyasibingelela isifundisi sonke Central siyanibingelela sibingelela nendlu yonke kaThixo ngingakabizi uTata uGobhozi bendizothanda ukubiza yena kube uye kunogqobo lwakhe azosinikelisa kodwa ndingakambizi uTata uGobhozi ngicela ukuphinda isaziso ebese
Hallelujah. Hallelujah, gospel. Hallelujah, HC. Hallelujah, HC. Hallelujah. Hallelujah. So kuga sabele simtumiselo abonwayo. Hallelujah. Immobile.